Faja Tipra Mota Kami Shalai Tongka Tipra Mota Faja Tipra Mota Kami Shalai Tongka Tipra Mota Sangrongsalni Fungni Jorawo 2023 Bidansabha Chongbari Nobuskango Toniwi RK Nogor Lamprani Simi Lahar Himboto Khlaiye Sipnogor Village Committee Howard Sipnogor Village Committee Arshinogor Village Committee ni Kami ni Lahar Tike Lahar Himboto Khlaiye Paithago Biman Kobra Hatiwo Kaisa Lukuthum Panda Songkhajaka O Lukuthum Pandawo CPIM IPF ti Bodol Yakarei Khumchisa nukhungni noisisa voter ti pramothani bana rokha borokno bodolni bana yafarei lamsogina kha 11 mandai bidan sabhani ti pramotha bodolni engai batainai borom kanang swapna deborma o lukuthum pandawo bini logiwo tongo YTF ni GS James deborma TWF nupur deborma TWF ni Central Secretary Dinarani deborma tei ti pramothani spokesperson Anthony deborma no khobai tebo khubuni TWF YTF ti pramothani adong suksong Otak kupsong, obu kupsong, hai bai bijing jatuh pan. Nini ani, uno dewi, ubada no keplai kaina. Tabung burung Shalai Tongka Tipra Mota Ambai, obangka binon kopra wo, kutum lajak South Sipnogor bisi kelayo. Dini orang wo jeng rally kayi na orang kaisa lukuthum panda kelaika panda ni bisingti jeng yasak semua panda tonggor wo panda tonggo tani Himalaya orang CPM ni asal bosor borok CPM kelai family borok CPM na sajaglia tani Himalaya habu bagra jehetu thancani mari wo jottonon thancang di hini kobok mani bagai bongni butarno magna kelaya ni bagi no borok andro sumari bud dina ni bagai bubagra no hamjak mani bagi no borok dini bubagra bai phai bubagran khani join di peka di tipramot hawo borong no pipe le hambai tai chaban siba ya faro tai lamsogu borong no tai yang hongka IPF tini bo oma haikino borok tipramot hawo join di peka borok IPF ti tai tonglia borok tap tipramot hawon tongnai tai andro somari budine om haike phajak borong no belai kino hambai tai yasak su bomsung nukun ni busuk butar phekam orato CPM ni 5 family ingkai IPF tinu 5 family total 22 butar acha tega sha mem panok to tini reli khlaima nu khana rong no bolam prani simi seng bolam bumsu khaika le reli khai RC Nogor khlai guru gui or no tabu binon koprawo khai kotap khaika or no panda khlai kai busuk bisiti phele ke tinta bisi belai na hambai naro bo botol ni ga tina oro joining ri phega angkai agi inga tiujes khaido erpore ain piti khakia ngatabu IPF ti khaimane ang ponje bodin bo kaisa Myanmar ngo onjol ni khoroksa ang Myanmar to mani kai aba bisibi bai samung tang lai IPF ti apun kam suglia angka bo dukhun angai ang rajani logi khakia sengkrak ngai ab rajani ngai samung tang nong mo bo bisi sauthimna wa nin sinimung Narendra Deborma ang anoko star buta tu belai na ham